chega tokwenda na kifomu abantu ngatenga balenge mujumbe woreka obubosa murango kawe kagoika kawanza wakamasasi abantu bakaumia bagaka masasi umuntu olenge magayane akakulisa asiriogoto bono unkumina inkieke mbakorera abantu baminto egento bakomboli nekibese ekiki ekiara konyoro oboibi bole town ga nobone bese kinki ali ngororo manyamnenya kitali ya kisi level 5 baingo sangire milioni 47 meti yenye tatu bono kurunso angata jump pipe liyo boibi eto sangire milioni 190 bono ebintu nabi bakomboli ngao twaigule ngabono baimukire nga abasikali gaiga nga babangete bache buone nabatebi incho kagiche moje bo tukegera nywe tate moda doja saa 11 nto uwanja inju mugaso akero kiro monta baroje onye kende keroro moikuroro amanta bakurunso bizba banchandire yani kuminga lekebe mwaka olete kungakire kuragaye abantu abebo batenda mwam emuko yani kiregento lakini ndayitemba saba abantu aminto magetutu mungi nyole asama sabaino ekero nyete chinguru cha Yesu kanga tinjo abantu banyabako banganga kiti katwisa ransense tuligia ba MCA bamurusi obisi bamuimbije ekaraba aligia bakanyora 14 boka babwati ekarabanya ramba kunyara bakaisara apaka Abagaka babwate myaka 65 uchigo nga mwisho ina pomoko akobekero ne esumu ako oboli na kigaki mogo ntikale ndika ngano na 50 yoka ekera onyine kibesa nje nimbwate nabantu abanjengo kolere gazi. That's all. Abantu aminto enko basaba andons gakiko saba kwanginyo asama nyinga Yesu esege Erasmus tonyebuge abana abake ngo kikoyana na ekibagi nga kibagi ekyo njitake njiganeri nga kibwate bya yasimba dende mba kuligiro ne binyoli ne basone ba abana babugole byebitabu umwana munoyo na ekerejo ka mwana oyo okubugole bagi yana Gamboli mugane tikibagi kinyinge nkoleta ndi bagutaka baje basangeli basambe nkoleta ndi mwanje boyo abana onyina alete bagi barabulinde bakoleta kindi tubali national government abayiboli yasaye natubirite moyo ese myakeki andetigarite ero ubutaka buli bororo basi manko era buli ande tigamba tebi genze kyo mwele abantu mbali na ruse tyobi gayiga monyerero nkababeko